My spirit asivumi lokuthi abantu bakhonte kanje, ngibuke nje kube khona ukuthi ah, bayabe bayatendela nje. Lithi iBhayibheli, he was troubled, and after being troubled he took action. I'm going to address this because he has got a sensitive spirit. So ngithi ke mina namuhla, esikhathini tanamuhla, as we are worshiping in spirit and in truth, we need bazalwane labatawukhona uNkulunkulu babe alert even nakamoya. So you ask yourself, yini into letitrabishako wakho umoya? Usaba troubled yini vele nakhona eNkulunkulu? Tisakuthintha intimvo lakhona eNkulunkulu? Because uma ngabe kungasakuthinthi intimvo, you are not going to make it. Unfortunately, you are not going to make it. Hallelujah. Phela iBhayibheli lithi, iBhayibheli kukulela saba, lithi iBhayibheli nawufunda nje John chapter 13 verse 2 nje, nawuqala la kucaleni, lithi Sathane besamele Judas. Singafunda. So that you can see ukuthi thina nawe asiqali ukuphazamiseka physically, sicala kuphazamiseka kune spiritual being sakho la khona kulahleke khona. Once waba insensitive in the spirit, then John chapter 13 verse 2. Sathane abesakufaka enhlitiyweni yaJudasi umsa waSimoni Iskariyothi kutsi atsengise ngaJesu. Be alert and watchful, because the enemy is going around looking for someone lesingamdevour. So lithi ke iBhayibheli, sho ukuthi lokuhamba kwakhe Sathane alibuka kanje, he identified Judas Iscariot ukuthi there is an insensitive spirit here. Lithi ke iBhayibheli kwase uyakufaka la kuye Judas. He was not the person ngokwedalo ekuqaleni ukuthengisa Jesu, Judas Iscariot. Lithi iBhayibheli kwakumisiwe le ndzaba yokuthengiswa kwaJesu, but maye kulolokutawuta ngaye, because there is no man identified ukuthi Jesu utawuthengiswa nguwe. But with the insensitive spirit that you have, the devil is going to identify you ukuthi let us deposit this thing here. Hallelujah. So it was deposited in him. 21 forward, the same chapter. Verse number 21. Jesu asakushito loku, wakhatsateka kakhulu emoyeni wakhe. Wadzimata. What did I do? Jesus was troubled when? In the spirit. Not the Holy Spirit. In his spirit, Jesus was troubled. A sensitive spirit. Lokho ukuthi Jesu bese kumtshela lento. Because he's got a sensitive spirit. Athi ngcunzi nje ngcu. Kanti iBhayibheli lalithi kodwa uNkulunkulu angamfihlela yini Abraham tintfo letitawenteka? Lisho a person who is sensitive in the spirit. So Jesu angamthengisi Judas. He sensed it ukuthi there's something that is going to happen here. And he was troubled in his spirit. And then he did what, my brother? Wathi Mate waphumisela wathi, "Ngicinisile, ngicinisile ngithi kini, lomunye emkhatsini wenu utangithengisa." A sensitive spirit. You are insensitive this side, the devil identifies you. Be alert and watchful. Because your enemy is going around looking for someone. And then a person with a sensitive spirit, he was troubled. He was troubled. Verse 27. Verse number 27. Emva kwalolo lucetu Sathane wase ungena kuJudas. Jesu wathi kuye, "Lokho lohlose kukwenta, kwente masinyane." Satan ungena nini kuJudas? Nasathengisa Jesu. Phela. He first identified him. And then after Jesus said, "Emkhatsisini wenu khona lo ntamthengisa." Lithi ke iBhayibheli wase Satan ungena kuJudas. Hallelujah. So once you neglect your spiritual life, these are the kind of things that befall you. Because uyekela indzaba. Lenesitha lesimoya kwasona, a spiritual being. Are we together then? Phela la First John nakathi nasihlukanise ngomoya, kuchaza wena akusilo wakho kuphela ispirit. Kune spirit letinye lesikhona la ngaphandle. So nale enemy lekhona ayifuni nje kufunisa, ikubuka level la kamoya. Iku-identify khona. Nasengena la kuwe because seyibonile ukuthi uya sensitive. You can't pick anything. So ithi lento nangabe uke wabona naba labashayela nabo kwemikhumbi lokulala maseyili. Uyakubona lento le noma ungakushayela indiza, aerodynamics babethi indiza. Labantu labo they work umoya the wind ke now, not lo moya lesikhuluma ngawo. For you to be a person lokhonako kwenta letinto leto, kufuna ukuthi indlela lo responda ngayo kulomoya ikhombe ukuthi umuntu loyile esikoleni this thing. Now that's umo indiza, ayitawundiza naba laba beya ko Ukraine. Nangabe lo moya undiza ubheka le, you cannot fly the plane to that direction. Do you get that? The plane funa uyifly in opposite direction so that inokhona kushayisa lo moya uyivumele ukuthi yeduke. So nalapha emkhunjini lamaseyili will adjust according to the movement of the wind. So once you are a believer, you should have receptors langakhona ngokuconnecta wena with the Holy Spirit. Because wangakhona to be connected with the Holy Spirit, you are going to lose it in direction. So once you are even akusiko sensitive to the Holy Spirit, it's a problem. You need to correct that because in direction kusuka usuka la uye kuphi, it is in the Holy Spirit. So you should be able to sense ukuthi umoya nyalo ubheke uthini umoya ebandleni lethu lanamuhla. Because we are worshiping in spirit. Wafuna kungaworship in spirit. Utathi moya bheka le ungakuzwa lokusho umoya emabandleni. Because we are not worshiping in spirit. And there are going to be signs lasho ukuthi lo muntu akaworship ebandleni. Lakafunze khona mfowethu Efesani lithi iBhayibheli. Efesani nangabe uzokholelwa eBhayibhelini. You begin to neglect your spiritual responsibility. Once nje bangabi sensitive kamoya, you begin to neglect your spiritual responsibility. Lithi iBhayibheli la kuze khona lo Second Samuel. David one it is a time la khona emakhosi aphuma khona aye kuphi? Aye empini. David is a king. Sikhathi sani mfowethu sekuphuma kwemakhosi aye etimphini. Icategory ya David ithi David is a king. But when you are insensitive in the spirit, you neglect your spiritual responsibility. Nasiphuma kuthiwa sikhathi sekuye enkonzweni. Sikhathi semthandazo, your spiritual responsibility. Sikhathi se we are offering now. Ayi offering ingala. Wena ungala. That will always be a first sign. Once nje kahle futhi ke mina likhona la. Once waqala ukuneglect i fellowship, walokho esontweni. Esontweni, we are not there. Awukabiki kumuntu mfowethu sicela ukuthi uye ekhaya wena. Neglecting the spiritual responsibility. Number one. Reading of the word, you are not there. Praying, you are not there. Worshiping together, you are not there. We are giving, you are not there. We are chaza. Ah, kunikelela kanjani? We are chaza. You are neglecting this responsibility. And isimanga lithi leBhayibheli nayiphuma le he is aware ukuthi there is a gathering of believers. Bengathi phela Davide ngoba iBhayibheli lithi wathumela indvuna yakhe Joab ukuthi go. Because he is aware akuntumi lo isikhathi sephi. Why are you not there? Why are you not in the fellowship of believers? Why makulekelani ngemakholwa you are not there? Why David are you remaining in your house? At a time belithi iBhayibheli ngasahlobo sikhathi semakhosi. Abele. You are not there. Number 2, he sends him out nezindvuna takhe. Hayi letalo Joab, talo Davide lenkosi. Noma ngaba ngingahambi mina, but you can take laba lamabutho enkosi. The responsibility is very serious. Because if kube bengasiko lenemandla, ngabe wathi funa sabela kuvuna lapho abantu abangayempini nihambe nempini. But he took out the best. Because impi yaDavide kwakungasiyo impi yokudlala nje. Abesebenzisa ngoba kade bona. Kuthe butshoki nangabe singeke abutshoki he used bosuku wansuku iBhayibheli lisho njalo. People who knew war ukuthi nakusuka kuyoniwa kushiwo ini. So the fact that wakhipha his army wasayihambe nale mvula uyazi ukuthi this is a serious assignment. But he decided to remain behind. Oh, Jesus. Ngcono mina ikhona la kamkhipha. Ngoba wena uyaluva ungabaphathisi lutho. At least David gave a resource ukuthi nafuneka likalishi nabo konke wakhipha. But he missed it. And le nkinga yokumisa le fellowship look what it did to him. Not being there. Yeah. La fanele ukuthi ube khona khona. Awabula befanele besempini. Yeah. But he remained in the house. And lo remain kwakhe endlini exposed him. Yeah. And ivele ngabe adikamkhanzi sakhe. Jesus. Because usempini. So once you start neglecting your spiritual responsibility, ukhanda diko lelifanana naleli. Lampilweni yakho njengemzalwane. Diko lebefike ngabe adikhanzi wena usesontweni. So efensini nabo makhelwane phasi phezulu nga-11 o'clock ubaba ukuthi lesi ndishi le endizele lapha wendani le when the gathering is here. Hallelujah. And the mistake that we make, phela iBhayibheli lithi te Davide khona lapho 2 Samuel, lithi te Davide was a person wenhliziyo yaNkulunkulu. Then now wena uthi ngoba wena you a worshiper for to strength. The way that you worship, you believe ukuthi spiritually I am fine. No. Even people benhliziyo yaNkulunkulu. Once you neglect your spiritual responsibility, you go down. Kude kuthi itolo you were someone lo wena kumangaliso njenga David. But one neglect the spiritual responsibility. Amen. Go down. Hallelujah. So it's very important ukuthi empilweni yakho yakamoya be there. Ungayiyekeleli ukuthi iyasuka nje kube umuntu loyinakako inkosi enemsa isibusiso. So number 2 people laba insensitive in the spirit they fail bazalwane to discern. You can't if you are not worshiping in spirit. How are you going to tell ukuthi yabona ke le spirit lesi siyadukana. Amen. Yabona le spirit lesi, this is the right message. Ngoba ukhuluma ngale ngobamba lefuna ukuthi siyive. Wena bavula iBhayibheli. Hayi yiko. Yiko. Lithi yathi ukuthi iBhayibheli 1 Timothy chapter 4 verse 1 lapha funa sifunde mfowethu sicele ubale into lesikhuluma lana ngahle ukuthi sesibhalile nawo. Into le verse akalifunzi lana akukhulunywa ngebantu ababaleka abangakholwa. Nalabantu abalalela baze bashayelwe amadimoni. Kuya abantu abakhonako batawushiya la. Sotholile mfowethu. First Timothy chapter 4 verse 1. Chapter 4 verse 1. Moya ukhuluma ngalokusebaleni ukuthi ngetikhatsi tekugcina labanye bayawuhlubuka ekukholweni balandzele imimoya ledukisako netimfundziso temadimoni. Batawusuka la kule nkolo le. Lokusho ukuthi they once received the spirit. Shothi batalwa kabusha eveni lakamoya. Ngoba phela singene esizisweni kuloko Jesu abakusho kuNicodemus. Batalwa kabusha but they are going to live lakulesinziso. Bayolalela imfundiso tabomoya le abadukile balalele imfundiso temadimoni lengaphandle. An insensitive spirit. You can't even tell ukuthi uyabona ke lento lesikhuluma ngayo la. Nasemthandazweni kukhuluma indzaba ekukhuluma kwentombazane, ikhuluma indzaba what was wrong with the message? Nothing. They were they not servants of God? They were. But a person with a sensitive spirit discern lo moya ukuthi no. Lokuthi usibintu uvule la doesn't qualify you. So they were able ukubona ukuthi the message la isho kulomfana, usho bona yena vele singcene, but the vessel is a problem in the vessel. How are you going to get there? Lo ubona ukuthi bona no, the vessel is a problem here. It is a sensitive spirit lesitshela letinto lethu kuthi there is a problem here. Nabo umoya ukhona kubahlukanisa because uhlala uconnected kahle with the Holy Spirit. The spirit is connected lapha. Moya uyakutshela khulu wena ukuthi no. Correct. And then your spirit is troubled because lezokhulumile moya to your spirit, this is not right. Then you become troubled. If it's a situation that you can't, remove yourself. Sometimes you're not even making noise. Be troubled in my spirit. Ngibona this thing is not right for me. Move aside. Hamba, sihambe nje. Where are we getting this direction if we are not connected to the spirit? Because we get the direction from him. I deposit against. Number 3, a sign name. Once lampilweni yakho you start ignoring the voice of the Holy Spirit, then you know ukuthi my spirit is no longer at the right place. Nakabhala Ephesians chapter 4, abhala lenzaba yokuthi moya singamdzabukisi moya. Le verse le, if ungumfundi weBhayibheli, utawunaka la ukuthi isihloko sakhona lesikhulu sithi impilo lensha kuKristu. Amen. And then he starts listing things that are expected of believers. Asakhuluma emanga, emasawu, fakazi indzaba ukuthi masinto, all those things. Bese ukulamisa lenzaba yokuthi ningamdzabukisi moya. Lokusho ukuthi le nkulumo le is linked to lo kusho la ngempilo lensha kuKristu. Ukuthi Bible yasephila empilweni lensha lesehlukile. So moya ongcwele is going to talk about these things. Ngasaphuma isho nini igama nibonile emlonyeni wenu. Lo the Holy Spirit knows those things and he's going to tell you ukuthi njenge-believer, no. And then when you do it, ignoring the voice of the Holy Spirit, akabuhlungu emoya ukuthi I want this believer ukuthi no, that's not the way. But the believer yaqhubeka. Uthi ke lo mbhalo Ephesians, now sengimvise buhlungu ke moya. Kusho ukuthi once you waba corrected by the Spirit, wangakhoni ukuyilalela lena umoya kuwe, you have now become insensitive to the Spirit. And now the question ithi, ngoba phela Jesu akacela moya ongcwele uthi they will teach us. Now who is teaching you? Nangabe sesisukile ngala, sesineyethu nyalo into yokufundisa ukuthi Hallelujah. Last kulendzaba yema signs. Kukhulunywa ngendzaba ye seeking of pleasure over purpose. Wasempilweni yakho wakubona nje ukuthi mina ngeke uNkulunkulu ngintando, ipurpose yami nginayo. But then you focus more on things that ijabulisa wena more than uNkulunkulu. Then now there's a problem la kulempilo yakho. That is why Jesu nakakhuluma ngale parable yale ndvodza lesicelo lethi lapha ku chapter 12, ithi le ndvodza nyalo lokhu sekuvumile lapha semelamba ke mama. Sekukahle mina wakhe incolobane yami lenkulu, ufake tintfo tami lapha, ihlale kahle. Bese khuluma ngenhla izisho nje. Ithi nase seyikhuluma. Jabulise umcebo wayo ukuthi hayi lana yami ngishayile lapha. Athi Jesu uthi uyilalela wena. Mvulo ngakahlakaniphi wena, phefumulo wakho uyabidwa. Because la lempilo yakho senguwe nje yalo nje umuntu lo. Kuthi once lempilo yethu yafika lapho, la khona lento lesibidelwe yona nguNkulunkulu, setitha ngemuva kwale purpose uNkulunkulu akubidele yona. Then there's a problem. And lokho kubonakala ukuthi nakhuluma ngendzaba yokuthi fellowship ibila ubungekho wena umzali ubekuse wathi usebholeni. Jesus. Why? So i-purpose seyita ngemuva kwema-pleasures alomuntu. Nangabe kunento lengakugenisela imali, uva ngathi purpose ngemuva imali yami embili. Because now you have so usukile kunako lokujabulisa uNkulunkulu kuthi wena lokusho lutho kimi ngikuphi sengifuna kwena lento ndivole. Athi ke uNkulunkulu lalela utathi sho sokukolekile lento yakho lokukolekayo. Phefumulo wakho ubili ngoba you are no longer serving kuloko lobitelwe kuko. So once impilo yakho efathi yakunalo Yesu athi nje ayindoda uNkulunkulu nje awuathi nje lo sekukhulu kimi all white lofa kwaphi next week. Lapho ke hey imali usuyiboleke lapho. Ya all right. Aleke usuyiboleke. But niyini ya all white imali yayiboleke umde. Usiboleke imali uyaka all white. But nawufuna imali lo muntu awumavuso. Yahamba family. Kude. Akayiboleki. Sikhiphela yona le mali. Nakuseni kude akayiboleki. Ufuna kuyiquestion nale nto awukhishwa kunalabani. Le hamba family. Lithi leli verse, go ye therefore. Athi purpose kule. Go ye therefore. Preach the word. Kubo bonke abantu. Because thina sibidele seninsiziswa isikho selimi nawe sikhethile la. There are people outside who still need kubuya ngana. So if we have a conference like this one, it's a conference yokuthi siyakhumbula yini ukuthi someone died for us to rectify a relationship ebese ilimele yemuntu naNkulunkulu. So it's hamba vangeli all white. Amen. But pleasure and purpose, uthi purpose now is coming behind. Hayi angisho ukuthi lokusola, lothi mina a sensitive spirit. Yena nje uthi namuhla we put embili tintfo tetfu more than tintfo taNkulunkulu. Lapho ke ufuze nale verse elithi sibathe siyahola letimali tethu atineli ngaloko ukuthi indlu yasimakadze iyanetha lapha abanye kodwa bagqokile baswenkile but ithempeli litshekile uma sebayayihola imali iyaphela. Purpose and pleasure. Oh. Seek ye first the kingdom of God. Purpose. Le purpose ihlala isembili kunale tinto tethu. Because the Lord knows that you need these things. But if the spirit is insensitive, it's focused on connecting certain things. Letitabadami, letitabadami, letitabadami. And then we miss iplot lesifikelwe kuyo. And ke info le lefika ibe inkinga with this kind of movement from being sensitive in the spirit, lokho kwinto umove ube unsensitive, ube insensitive in the spirit. Le ngcono yemuntu. Once it moves from operating kule level labekwe kuyo kamoya, you are now rejected, right? But in the physical you still believe ukuthi hayi, mina right. That is why judges noma tikhulu behluleke. Ngizofunda yiphi language? Chapter 16 wakhona, it talks about Samson. It's in Bible, Samson, an insensitive spirit, now ignored the voice of God, the command of God, to the point lakhona you are found endzaweni ongakafanele utholakale kuyo, but you are found there because now your spirit is no longer operating kule ndzawo ufuka kuyo. And to the point, let's even things that were commanded etikwempilo yakho, you are no longer prioritizing them, safeguarding tintfo uNkulunkulu akubeke kuwo. You allow people now to remove certain things from you. Bese lithi ke iBhayibheli, nasekabitwa abitwa abitwa kudala, athi nabe baFilisti, lithi iBhayibheli wavuka Samson njengasemihleni. Do you get that? Njengasemihleni, acabanga ukuthi nanamuhla I'm going to overcome. No, it won't be like that, because in the spirit we are no longer operating level efananayo. So wena uvuka with the thing lethi mina I'm a person, mina wenhlitiyo yaNkulunkulu, njengoba sejiko ukuthi even David had the same embi kwaNkulunkulu. But once the spirits are insensitive, you find yourself past le. So the same thing happened with Samson. Kwasuka le nto yokuthi mina ngiphila kunasigaba nasi, ngigayidwa ngaJeremy, kwamela ukuthi waba vulnerable now, back to where we started. Once wangabi watchful, once wangabi alert, wangabi sober in the spirit, you become vulnerable to the enemy. Lesi iBhayibheli siloku sitha nje. So wena when we go to sleep, mina now, the principalities, they're always at work, always at work, looking for indlela ukuthi how can we. But a person who is alert becomes troubled in the spirit. There's a problem here. Hlale edumini la ashela khona, faka ubula lapha ekutshela, because there's something kuyangitshela ukuthi hayi man, because the principalities are always at work. Jangaza nomkhathi usinwethu, but because I'm sensitive in the spirit, ngakhe a wall very strong lampilweni yami, angisiko vulnerable, ngoba ngiyakhona, umoya uyangimbulela ukuthi one of these people is going to betray me. But when ungaka-connect kahle, tintfo titawuhlala tifika nje cu, hawu, naloku, to the point even of missing divine opportunities, missing tintfo uNkulunkulu letikhulu lathi, because akumbuleki la iveli lethu lakamoya ukuthi uNkulunkulu wendani yalo ebandleni. What is God doing? Ithini direction yebandla namuhla? It calls for a sensitive spirit usukhona kwathi usoke inyalo uNkulunkulu ubhekele. You will be here standing, blocking the way, because awuboni ukuthi uNkulunkulu uyalenya. Hayi, ithabi ngala, ithabi ngala, siworship ithabeni. Bayahamba abantu abakamoya. Iyaphi ithabi le? Missing even divine works of God, because in the spirit awuxhumani nale people labaxhumana kuto, bantu labaphila eveni lakamoya. So we find ourselves missing all those things uNkulunkulu akasibekele tona. Inkosi lekusayisikusile. And I want to touch kahle, sicela ngisakubonise ngana iphila ngibekise ngana ngibhubhe. We have a problem, bazalwane, ngathi thina bantu lesiseva, who serve in church, in terms of a sensitive and insensitive spirit. A majority of believers. Now believe ukuthi by serving in a local church, automatically the spirit is alert. Because I serve in my church. I sing, I lead offering, protocol mine, ngishumayela mine, thula imemetelo mine. So now the belief is in the spirit should I'm okay. Because of the activities that I do in the church. Kanti le nkulumo beyithi before you come in, be alert in the spirit. Be watchful because kunetinto leti disturb le operation yalombuso wasezulwini. So as a person lo server la ukhona, be watchful. Be alert so that uyokhona kubona ukuthi no, the enemy is now trying kusidlala la. Ngoba before I give a scripture for this, sithi abazalwane, now nebantwana ushadile ukhala, the enemy, even kids like naba bolinge video, can be used to attack a marriage. Are we together? So le nto yokuba watchful ayithi ngoba hayi ngilahambile ngila eh. Let's go to scripture so that I don't lose you. Listen, Bible encwadini yaNehemiah. Maybe sikufunza. Funza mina Nehemiah chapter 4 16 na 17. So that you can see ukuthi when we serve ebandleni, there is a need ukuthi with this hand we are serving. Lo msebenzi uNkulunkulu akunikeze wona. But on the other hand, we are having a weapon. Because we are watchful. Serving doesn't mean we are exempted. Hallelujah. So we are serving this side, we are watchful on the other side. Because once we do serving only, they are going to become insensitive. The enemy seyibonile ukuthi nam Judas awungenela. Phela Judas abazange ayekele kuseva. Khona verse elithi nasathi saJesu bese kabi. Serving here. But on the other hand, you are not watchful, Judas. That is why the devil angena Judas, because now you are concentrating on serving, neglecting being watchful. Nehemiah chapter 4 verse number 16. Kusukela ngalolo langa ingcenye yalamadvodza akami iyayakha bese kuthi lena lenye ingcenye ihlome ngetikhali nangemahawu nangebujoki kanye nangetembatfo tempi. Baholi batihlela bona ngemuva kwaso sonke sive sakaJuda esasakha lolubondza. Labo lababethwele tintfo tekwakha babesebenta ngasinye isandla bese kuthi ngalesi lesinye babambe tikhali tekulwa. Hallelujah. So as we serve, we are watchful. Because siyathi thina ukuthi nalolomile ufuna sakucaphela. Kuthiwa mawi naye. So that is why while we worship, but decide we are ready. The full armor is ikhona lapha ekuseveni. We are ready ukuthi we know ukuthi there are principalities. So ngala siseva uNkulunkulu, which is a good, bayakha, bayasebenza. Imagine how these people were working. How cumbersome it was to operate ngale ndlela le. But still ngala funa isikhali sibe sesandleni ngoba when the enemy comes, isikhali siseselenye usathi sasitini, how are you going to get back there? So incidentally, the weapons that should be here. I am serving, but on the other, I'm watchful. I am alert, I'm sober. Inkosi enemsa isibusise. So it is very important, bazalwane, ukuthi eveni lethu lakamoya asibe bantu labavukile, sitobona to discern these things. Because nasingakhona leti lokuhlehlukanisa, you find yourself kuma position ya David. David kuba position kuba leya David uyayisukela yena. Compare him with this young man Joseph in the book of Genesis. Compare the two. Sensitive spirit, insensitive spirit. Insensitive spirit, you go out of your way. You go into trouble. Uyalwe ngetrouble yakho, you continue because now you ignore the spirit. But this boy uyasukelwa yena, sukelwa kubaPotifa, but with a sensitive spirit he's able to guard himself. Nangabe kubita ukuthi kugijime ngematubane, I'm ready, I'm going to do it. But with an insensitive spirit, you go out of your way. So once the spirit isangabi kahle, kuba lula lokuthi ube led into temptation, because awusikho sensitive in the spirit, awungakhona ukuhlola. Now you are not even able kutivikela ungangeni elingweni. Protect ukuthi lama antennas evakamoya akiphike lento. La kufanele ukuthi khona sijabule khona, sibe excited in the spirit. La kufanele sibe troubled khona, sibe troubled in the spirit, ngekugayida kwamoya oyingcwele, ukuthi moya oyingcwele ukuthi, "No, this environment is good." We are excited in the spirit. La siphila khona ke, la siphila khona nasekuthiwa singabi troubled, singabi troubled, because we are excited where? In the spirit. Nasekuyento letingasalungi, we are troubled again in the spirit. It doesn't mean ukuthi we are troubled because it's depressed. No, it's troubled because there are some things letingasahambi kahle here, then we are troubled in the spirit. Singaconfuse troubled ngokuba what? We are not worried. Akusihlali kahle kamoya, so we become troubled. Inkosi emsayisifisile. And then when we are sensitive in the spirit, we are even ready to receive Christ nakabuya Christ, because we are ready, we are sensitive even nakamoya. So la isicondzisa khona inkosi siyayiva, livi layo siyaliva, because we are connected kahle in the spirit. So sithi silinzile sathi usumnini wendlu angafika noma nini, but kuze sikole singakafika sikhathi sivukile, should be alert in the spirit, because i-guidance siyithola kutakutshela futhi ukuthi leti khathi lesesikuto manje senginathi in the spirit. But once you come physical, then you are going to be faced with trouble. So that is why we need to be alert. And then in the movement of God, bengithi you cannot know i-direction yaNkulunkulu physically. Phela iBhayibheli eCorinthians lithi letintfo tamoya inyama temukela. So uNkulunkulu akakhuluma tintfo letikhulunywa eveni lakamoya, sikhuluma kumoya, titawumukelwa ngumoya. Once takhulunywa ngamoya, sikhulunywa enyameni, inyama ivele ithi, "Hayi cha, no, ayikwemukeli lokho," because it is not of the flesh. So i-direction yaNkulunkulu siyithola because utayikhuluma ku-Holy Spirit to our spirit, then sesiya aspeak, asishayisani ukuthi uNkulunkulu ubhekephi la. Because ukhuluma uNkulunkulu nangabakhuluma ngebandla lase-Christian Bible Church, ukhuluma kulo akufakazele kuloya in the spirit. Nakathi uyayithi lenza yathi nami lento so liyangihlupha lena, vele nje lenza so igedele emaphuzu, ngoba eveni lakamoya. But once it comes in the spirit, it finds us in the flesh. Noma kufula lokho kufulako, chairperson, nathi bazalwane, libandla A, B na C, it comes from the spirit, then we receive it in the flesh. Oh, uyayibona ngento yaphela, because now kude lokulongo ngalento lo indaba, it is written. Flesh does not accept things of the spirit. Sawukhanza siphikisana, sibanga, because umbulwe into tamoya. Nathi umbulwa kubantu bamoya, iflow sikanye kanye, ngiyakuva lento loyisho. But once lambulwa in the flesh, inkosi lenemsa isibusise. Let us close, bazalwane, in readiness. Sekwenekile konke. We are people laba expected kuya amaKristu. So in the spirit funa ukuthi sibe alert, ngoba once sangabi alert kamoya, we are going to miss, njengoba we are going to miss the divine appointments, njengalabo amantombazane labekalibele, miss things, because kuyakufananela nje, kuyakufananela nje. So let us work on our spiritual life. Lokhu nje singena la kuma instance, phakathi wethu kuloyo nje namhla kude konke instance. Nkosi, I want to be alert, I want to be sober, I want to be watchful in the spirit, because lana kutawukhulunywa into letikhulu la, tikhulunywe bantu bamoya. Bathi kubahleli lapha abaphikisa uyakhetha natakufa, because once angalaleli in the spirit, it will not imbula, it will leave us like this. So sitathandazela kuloko nje namhlanje, and then we close, kuthi inkosi yakhe ikusithi angifuni kuba umuntu lolele kamoya. I want to be alert, ngoba sengivile ukuthi the enemy is going around looking for someone, and then the enemy does identify mina, ihlanyele i-division kimi, ihlanyele tintfo letekubuyisela umsebenzi waNkulunkulu emuva kimi. No, I want to be alert, ngibone ukuthi hayi, lawo matricks asathane lawo, noma ngabadeliver umuntu lomkhulu kwami vele, hayi, matricks lawo. Phela uPostoli Paul uke wathi nawufika noma ngabe seyingilosi ikhulume contrary to the word, akusasiwa kubukela, akusasiwo nje. Ngisho sakunanzama iposition unganani lo muntu, is it in alignment with the scripture? If sekungasavumi ukuthi Jesu watalwa, waphila enyameni, angwakamoya, wafa, wasekubi, why are we accepting that? Hallelujah. So sithandazela kuloko nje, Nkosi, sicela ukuthi ungiside. I want to be alert and I want to be watchful in the spirit, so that ngingatoti khanza ngifalla into these traps of the devil, moving from a high position la umbeke khona ngingumuntu wenhliziyo yakho, ngehle, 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 ngephasi to the point yokuthi ngicounsel nabeka incebo yenkosi ukuthi hayi man, iyaduka la yenda nje, ungaseva sebayakuzonda namhla nabakutshela ayihambi la le ndlela. It's a matter of the spirit. Are you sensitive, David? Lasichazela ukuthi kunemuntu losashiye la wayolanza kwalona kunye. Are you able to tell ukuthi kahle akangiwisi man? Akangiwisi. But he is speaking of things lekembulwako ukuthi no, indlela iphuma, iphuma. Take counsel because we are sensitive in the spirit. But once you are insensitive, even people will try to guide you because I know some. We are going to sing as a presidential team. Let's take it away so that we can sing. And then we are going to pray. Each and every one of us is going to pray, bazalwane. Thandazelele nje ukuthi Nkosi, ngifuna kuba watchful. Ngifuna remain alert. Ngifuna kudiscern futhi ema-movements akho njengomuntu. Ngifuna ukwazi ukuthi wendani namuhla esikhathini tethu ebandleni lethu. What are you doing? So that I can move ngale ndlela ngifuna ukuthi umove ngayo wena njengamuntu, because let them say isikusiza, because we are at a time lapho now we are worshiping in spirit and in truth. So our spirit needs to be alert, our spirit needs to be watchful. Nkosi bandla lakho uyabona selomile, limathise ngomsa wakho ngokwethu kuphele. Nkosi bheka, Nkosi bandla lakho uyabona selomile, limathise.